Саламатсызбы, хөрмәтле телевизор караусылар, хөрмәтле кунактар. Эфирда алтын тирмә уены. Откырлыкты, зирәклекте, белемде һынаган уенда мин Вадим Лаврентьев һезне күрүемә шатмын. Эй, мәктәбем, белем усагы, һин гомердең иң гүзәл сагы. Хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле кунактар, бүген бездә байрамса тапшыру. Өфөнең Фатима Мустафина исемендәге 20-нче кала башкорт гимназияһы 50 еллыгын билдәләй. Ошо уңайдан бүген безнең студияла хөрмәтле укытучылар һәм сыгарылыш укучылары. Сәламләйек бер-беребезне. Хәзер мин кунактар менән ентекләбрәк таныштырып китәм. Минем уң якта Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Шәйхзада Бабич исемендәге премия лауреаты Ант төркеме солисты Алмаз Гафаров. Әүзем блогер, шәхси эшкуар Фатима Янбаева. Шулай ук Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Шәйхзада Бабич исемендәге премия лауреаты һәм Ант төркеме солисты Рамил Ихсанов. Ә миннән һул якта гимназия укытучылары, Башкортстанның атказанган укытучылары. Менә улар: Гөлнара Хажиева, һаумыгыз. Менәвәрә Максутова, һаумыгыз. Рәүфә Илһамова, һаумыгыз. Һәм Лариса Мортазина, һаумыгыз. Хөрмәтле кунактар. Бер-беребез менән таныштык, уенды башларга вакыт йетте. Беренче тур кем сосырак дип атала. Уеныбызның тәүге туры Башкортстанның күренекле дәүләт һәм җәмәгать эшмәкәре ардаклы башкорт мәгърифәтчесе, ошо башкорт мәктәбен асуга тоз өлеш индергән мәгариф министры Фатима Хәмит кызы Мустафинага арнала. Шулай итеп, беренче һорауды тыңлайбыз. Фатима Хәмит кызы кайһы халык язучысының авылдашы? Хәдия Дәүләтшинаның авылдашы. Рәшит Нигъмәти. Рәшит Нигъмәти, Хамар өлкәһе Диңгеҙбай авылында тыуган, Ырғыҙ буйында урынлашкан авыл. Афарин, алҡыштар һеҙгә. Бер мәрәй, беренсе мәрәйҙе уҡытыусылар алды. Икенсе һорау. Йотлоҡтан ҡасып, Фатималарҙың ғаиләһе Ташкентҡа юллана. Әммә поездан ҡайҙа төшөп ҡала? Ҡаҙағстандың Төркөстанында. Төп түәл, афарин. Һеҙгә тағы бер мәрәй. Төркөстан ҡалаһы, улар Ташкентҡа китеп барғанда, поезда мына ошо ҡалала төшөп ҡалалар. Атаһы шунда ауырып үлеп китә, әсәһе Ғәзизә балалары янына, етемдәр йортона эшкә урынлаша. Өсөнсө һорау. Әйҙәгеҙ, сысырраҡ булығыҙ. Әсәһе Ғәзизә апайҙың күңеле тыуған яғына Башҡортостанға тартыла. Саҡ ҡына үҫегеҙ ҙә ҡайтып етербеҙ ти ул. Һорау. Ғаилә Өфөгә ҡайтып, кемгә баш төртә, кемдә урынлаша? Афарин, баптылар. Сығарылыш уҡыусылар ҡайҙа йәшәй башлайҙар улар? Кемдә? Хәдия Дәүләтшинала. Дөрөҫ, Дәүләтшиндар ғаиләһендә. Афарин, ауылдаштарында, яҡташтарында әлбиттә. Яҡташтары Хәдиә менән Гөбәй ғаиләне бер аҙ үҙҙәрендә йәшәтә. Ғәзизә апайҙы балалары менән Ленин исемендәге 1-нче республика башҡорт балалар йортона урынлаштыра. 4-нче һорау. Фатима уҡыған йылдарҙа был мәктәптә ҡайһы күренекле рәссам эшләй? Тюлькин. Дөрөҫ, Александр Тюлькин рәссам булып эшләй. Һәм ул эшләгән ваҡытта бигерәк уны уҡыусылар ярата. Афарин, һеҙгә, Мәрәй. Сираттағы һорау. Ауыл хужалығы институтына документ тапшырырға йөрөгән ҡыҙға кем һинән яҡшы педагог сыға, педагогия институтына тип кәңәш бирә? Кем ул кеше? Дөрөҫ, Хәдиә Дәүләтшина. Һеҙгә тағы бер мәрәй. Йәйен Дәүләтшиндар дачаға йәшәргә китә, бейә һауып, ҡымыҙ эсәләр, яҙыусылар менән осрашалар, уларға барып йөрөгән Фатима башҡорт халыҡ йырҙарын йырлай, Гөбәй бейей торған булған дигән хәтирәләр һаҡланған. Афарин. 6-нчы һорау. Һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Тимирязев исемендәге Башҡорт педагогия институтының биология-химия факультетын уңышлы тамамлаған Фатиманы ҡайһы ҡалаға эшкә ебәрәләр? Белорет. Дөрөҫ, Белорет ҡалаһына асылған бик почетлы эшкә район-ара совет партия мәктәбенә ебәрәләр. Афарин. Уҡытыусылар бик шәп белә Фатима Мустафинаның биографияһын. Әйҙәгеҙ, сығарыш уҡыусылары бирешмәйбеҙ. Хәдиә Дәүләтшина Фатимаға нимә бүләк итә? Китап. Тағыла? Балдах. Тағыла? Күлдәк. Дөрөҫ, күлдәк. Мәскәүгә кейеп барған үҙе теккән күлдәген бүләк итә. Афарин, Фатима. Хәдиә Дәүләтшинаның күлдәге була инде. Сираттағы һорау.
Әүдем комсомолканы Өфөгә эшкә алалар. 1938 елда Мәскәүгә пионер хезмәткәрләре курсына барганда Фатима кем менән осраша? Уны хатта якташым дип Башкортстан хәлдәре турында ла һораша. Надежда Крупская. Дөрес, Надежда Крупская менән һөйләшә һәм фотога төшәләр. Был фотоны Фатима Хәмит кызы бик кадерләп хаклай. Афарин, алкыштар һәргә. Фатима Хәмит кызы һугыш осырында Молотов райкомы секретаре була. Башкортстан комсомолецы авиаэскадрильяһын. Башкортстан пионерлары танк колоннаһы төзү өчен акча йыйып ебәрәләр. Бүләктәр, азык-түлек алып барган делегация составында фронтка бара. Эвакуацияланып килгән етем балаларды урынлаштыру, завод, фабрикалар эшләргә комсомол бригадалары оештыру күк эште ул бик әүдем етәкләй. Сираттагы һорауга күсәбез. Фатима Мустафинаның кустыһы, өлкән лейтенант Әнвәр әсирлеккә төшеп, 1944 елда Германияның Флюссенбург концлагерында һәлак була. Әнвәр кем булып хезмәт итә? Кайһы гаскәрдә хезмәт итә икән? Авиа гаскәрдә. Дөрес, авиациялы һәм ул осылсы. Летчик була, афарин. Сарыш кызлары белә бу хакта. Әнвәр Белорет металлургия техникумын тамамлаган спортсы, шахматсы егет Энгельс калаһындагы хәрби училищены тамамлай. Хәбәрһеҙ югалган кустыһын оҙаҡ йылдар эҙләй Фатима апай. Архивтан лагерҙа үлгәнен асыҡлай. Фатима Хәмит кызы Башҡорт ССР-ның Коммунистар партияһы өлкә комитетында эшләй. 1947 елда Мәскәүҙә Иҗтимағи фәндәр академияһын тамамлап, философия фәне кандидаты исемен яҡлай. Мәскәүҙә КПСС үҙәк комитетында агитация һәм пропаганда бүлеген етәкләй. Уны хат аша Башҡортостанға ҡайтарыуҙарын һорайҙар. 1955 елда мәғариф министр итеп ҡуялар. Һәм һорау. Фатима Хәмит кызы нисә йыл мәғариф министры булып эшләй? Әйҙәгеҙ, һеҙҙең? 15. 15, тағыла? 16. Дөрес, 16 йыл. Афарин! Министр булып иң оҙаҡ эшләгән башҡорт ҡатыны. Мына ошо дәүерҙә легендар министр башҡорт белгестәре өсөн торлаҡ төҙөтә. Төрлө ҡалала педучилищалар, Өфөлә пединститут, СССР фәндәр академияһының Өфө фән институтын астыра. 8 йыллыҡ мәктәптең дөйөм урта белем биреүгә күсеү осоро була. Буның өсөн мәғариф учрежденияларының матди техник базаһын нығытыу, яңы уҡыу методик комплекс төҙөү, педагогика кадрҙар әҙерләү, ауыл мәктәбенең эшен яҡшыртыу бурысы министр иңенә төшә. Афарин. Сираттағы һорау. Фатима Мустафина эшләгән дәүерҙә мәктәптә ниндәй ике телде уҡытыуға ҙур иғтибар бүленде? Башҡорт һәм инглиз телен уҡыттылар. Башҡорт һәм? Урыс. Дөрөҫ, башҡорт һәм рус телдәрен. Афарин. 12-нсе һорау. Фатима Мустафина ике ейәненә исемде ҡайһы үҙе яратып башҡарған халыҡ йыры хөрмәтенә ҡуштырған? Сығарышы ҡыслар етедерәк булды. Мин иҫтәйем, әсәй менән беҙ ҡунаҡҡа йөрөтөргән Фатима Хәмитовнаға. Уның ейәндәре. Сәлимәкәйҙе яратып тыңлай. Был бер. Үҙе яратҡан Сәлим, әммә ейәндәр бында. Азамат тип әйтәйек һәм Дөрөҫ, Ильяс, Азамат һәм Ильяс. Шулай уҡ Тимур тигән ейәне бар уның. Афарин. Һеҙҙең икегеҙгә лә мәрәй эштәгеҙ, бер-берегеҙгә ярҙам иттегеҙ. Артабанда шулай булығыҙ. Өлкә комитеты энергетика һәм коммуналь хужалыҡ бүлеге етәксе Абдулла Вәли улы менән татыу ғүмер итәләр. Әнүәр исемле ул, Азамат, Ильяс, Тимур тигән ейәндәр тәрбиәләйҙәр. Үҙе ул ысынлап та Сәлимәкәй йырын яратҡан. Емешле хеҙмәте өсөн Фатима Хәмит ҡыҙы Ленин, 2 хеҙмәт ҡыҙыл байраҡ ордены, Крупская медалыны, СССР-ҙың мәғариф отличниги, РСФСР-ҙың атҡаҙанған уҡытыусыһы исеменә лайыҡ була. 3 саҡырылыш Башҡортостан Юғары Советы, РСФСР Юғары Советы депутаты һәм президиум рәйесе урынбаҫары була. Унан да оҙайлы һәм мәғариф өлкәһендә уңышлы эшләгән министр булманы тиһәң дә була. Сираттағы һорау. 1970 йылда асылған 20-нсе Башҡорт мәктәбен ойоштороусылар кемдәр? Һеҙҙән башлайыҡ. Мин беренсе. Идел Валиев, Ханиф Валиев, Һеҙҙә ҡушылығыҙ. Сиражетдинов, Амир Сиражетдинов, Мир Сиражетдинов. Мөхәммәт Искужин. Әлбиттә. Валиев, Ханиф Вәлиев һәм тағы ла бер беҙҙең шәхес. Мәрйәм Әлбиттә. Дөрөҫ, афарин. Алҡыштар икегеҙгә лә мәрәйҙәр. Гимназияла 50 йыл осор эшендә эшләгән директорҙарҙы һанап сығығыҙ. Мин башлам. Иң беренсе Егудин,
болды. Оған бит Будак Илхам улы Ягудин. Ай, ең башта бәнсе шан бет оқығанда болды. Марат Мұхамедьянович, Хафизов, Марат Хафизов, Марат Хафизов, шынан Вильшайдович, Вильшадович, Байк Камалович, Абдулин болды. Лира Шариповна, Лира Камалова болды. Лира Шариповна. Шынан келді. Забихулла Гамид, Дуалев. Дуалев Гайдин. Забихулла улы. Әйе. Шынан келді. Хайбуллин. Хисам Салават улы. Баязитова. Альбина. Әйе, Альбина Павлов Азатович, Азатулы, Әйе, Илдар һәм хәзер бүгінгі күнде хөрмәтле Галиянова Зөлфия Басыр кызы. Ура! Афарин, афарин. Икегезгә Монеталар бізге әлі хізге әлі. Әйе, ма бит қалай еңелейм ойнау. Адаққы һорау беренсе турдагы Өфөлә башкорт мәктәбе балалар баксаһы астыру тарихы. Каршылыктар. Мына кемдин китабында хүрәтләнгән? Кем ул шәхес? Марат Каева язгандыр. Әлбәттә, дөрес. Шул эштә Агыйнай тормыш сабактары дәреслеге авторы Мәрьям Буракаеваның Аргымак китабында. Афарин. Асыгырылшы кызлары белә бу. Шулай итеп, беренсе турада гына якынлашты һәм без гадәттәгесә беренсе турдан һоң бер команда менән аралашабыз. Сыгырылшы кызлар, әйдәгез һеҙҙең менән бераз һөйләшеп алайык. 20-нче башҡорт гимназияһында белем алыу, һеҙгә арттабан тормошығыҙҙа ниндәй юлдар асты? Беренсенән Фатима Хамидовнаның бер уларның ғаиләмен аралаша торғайнык. Дус бик әсәй менән атайла ныҡ дус булдылар. Мин һамандайда беренсе класста без барып уларның баҡсаһы була торғайны. Без шунда барып шул теге ҡаҙып, шунда тырмап, шайтып ярҙам итеп йөрөгәйнек. Һәм менә һин әйтеп киттең, Абдулла Вәли улы, уның ире, без уның шахмат уйнап торғайнык. Мин еш кына еңелә торғайным, чөнки мин унда нисәнсе икенчесе. Шунда мин бер партия уйнағанда теге мат қойдым бит. Был Абдулла Вәлиевич аптыранла, йәнне көйділер, весь таратып сықтылар есті, я башқа ойнамайым, сықтылар етті. Шуға мен ол темамен бик яқын, біз аралашып яшанық, чөнки адақтан әсәйді, менің әсәйімді, Сүлейменова Сәбилә Ғайзуллаққадан министр етіп қойғанда, әлбетте Фатима Хамидовнаның ролі бик зор болды. Біз оны білеміз, шуға рахмәтлі бір. Мына шундай қызық хәл. Һәм икенче яқтан 20-нче мәктәпкә килеүдің сәбәбе немәле? Чөнки безнең ата-әсәбез бик патриот кешеләр. Һәм без ул сакта яшәйдек проспект Октября, ул Горсовет ягында. Көн һайын шуннан йөри торгайнык мәктәпкә. Безнең беренче укытучыбыз Разина Газизовна булды, Родинова. Һәм әлбәттә шул максат белән башкорт телен онытмас өчен, менә шуга әсәй менән атайга мына һаман да рәхмәтлемен, чөнки үз телеңде оныту анһат кына, еңел генә, тиз генә онытыла. Кире кайтару бик катмарлы. Һәм без ана шул барбы мәктәптә укып, Гөлкәй Сайманова, безнең бис укытучылар, Флюра Хисамовна, безнең итәкче бер, Лия Гайсиевна, без бөтәле. Ана шуларга без нык рәхмәтле. Чөнки нисек кенә булһа, ана шул безнең бүгенге көндә бында булу, үз телебездә һөйләшү, ана шул безнең 20-нче мәктәптең тәрбиянең һөҗүмтәһе. Шуга бында ике фикер юк, бер генә фикер, безнең мәктәптең роле, безнең яшьтәге тәрбияләүдә, кадрдагы тәрбияләү буенча бик зур. Шул кадрдар бында ултыра. Афарин. Фатима, һеҙгә һүҙ. Минең аңлашыга караганда укытучыларым монда ултыра. Минең беренче укытучым Гөлнар Салават кызы, минең математика укытучым Манар Улкай кызы. Мин дә килешәм, сынапта 20 гимназия ул бик зур тәрән рух көсөн бирә. Мин үземнең мәктәбемдә, гимназиямда тик яхшы яктан гына исләйм. Шунда яхшы хатирәләр калды. Чөнки мин тулыгынса мына беренче класстан алып 11 класста тиклем унда укыным. Без КВНда уйнанык, төрле конкурсларда катнашып тордык. Мин инде рәхмәтлемен теге башкорт шәхестәре менән осрашканыма. Мәсәлән, Сафуан Алибайның бер юбилей кисәһендә уның шигырьләренә безнең
Газиз Дәүләтбирдин композитор бездә эшләне, безнең итәкчебез булды. Ул язган йырларны йырланык менә Сафуан Алибай алдында. Шуннан һоң Мостай Кәримдин кисәһен безнең гимназиялар 25 еллыгын бит үткәргәнек, мин алып барусы булдым. Һәм әлбиттә минең күңелемдә менә ошо хәзер инде китеп барган, ләкин шундай зур шәхестәр менән осрашуым, ул зур нидер бер вакыйга булып калды, хатира булып калды. Һәм шул КВН турында ла әйтмәй булмай, сәхнәлә үзеңне тота белергә, бuna башкорт телендә һөйләшергә, үзеңнең яшьтәшләрең менән, үсмерләр менән ниндидер кызык нимәләр уйлап сыгару. Иҗади яктан мин үземне үстердем һәм гимназияны ысын күңелдән шул яктан нык рәхмәтлемен дип әйтмәкчемен дә. Афарин. Зур рәхмәт. Рамил әфәнде, һезгә нинди хатирәләр калдырды мәктәп? Безнең хор була торган. Һәм яратып шунда йөрөйнек. Һәм беренче тапкыр менә шунда сәхнәгә сыктым инде. Сәхнә төшмәде ул. Мәктәптә укыганда Алмаз менән беренче тапкыр таныштык. Ул бит унда безнең ансамбль булып торган. Аманат синтез группасында Рамил безнең бергә йөргән. Ул тавыш режиссеры булды. Һәм безнең ана шул бүтә булган теге 90 елдардагы матур минетеп көчле эстраданың башында Рамил менән без бергә башландык Аманатта. Һәм шуннан 91 елда Ант төркем барыкка келди, икәүләп алына төденек. Шуга ислапта безнең ана шул баягы Нигез алынган 20 гимназияда. Мәктәптең ни шул тиклем нигезе нык булды, бит. Шуга шундай гына нигез булһа, бит, безнең шул рух шунда халынды. Әйтергә кирәк, безнең гимназия ул бит кала гимназия, онда калала туып үскән балалар укый. Сын күңелдән матур итеп башкортча һөйләшәбез, шунда зур ләззәт менән. Шуга кала шартларында шундай гимназия булуы ул әлбиттә бик яхшы, бик зур роль уйнана. Һәм шундай гимназиялар әгәр дә күбрәк булһа, шундай балалар баксаһы, мин үзем инде яшәсә буларак хыялланам, шундай башкорт балалар баксаһы булһын дип. Чөнки әлеге мәлдә сынап әйткәндә балалар баксаларында ла балалар руса һөйләшә. Әгәр дә шундый рух бирерлек, шундый көчле, нигетле гимназиябыз һәм балалар баксалары ла булһа, тагы гимназиялар күбрәк булһа, тагы яхшырак булыр иде, безнең милләт тагы көсәер дип уйлыйм. Әлбәттә, рәхмәт. Бәрәйдәрде һанайбыз. Безнең күбрәк. Сыгарылшы кызларныкын карайгы әле, күпме йыйгандар. 1, 2, 7, 9. Афарин, әйдәгез алкыштар. Угыз мәрәй, укытучылар. 1, 2, 7, шулай ук 9, афарин. Беренче турда икегез дә дөрес булып кайтаргансыгыз. 1, афарин. Хөрмәтле тамашачылар, беренче турда гына якынлашты. Бер атта нәфестән һуң икенче турга рәхим итегез. Безнең менән калыгыз. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле тамашачылар, һез алтын тирмән тапшыруын карайһыгыз һәм без икенче турды башлайбыз. Хөрмәтле кунактар, бына һезгә экраннарда берничә тема тәкъдим ителә, шуннан һезгә хайларга кирәк. Әйдәгез, укытучылар, һездән башлайык. Нинди теманы хайлайһыгыз? Мәдәнияттән башлайык. Әйдәгез, улай булгас, мәдәнияткә бәйле һорау. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрының зур тамаша залын мәсеткә әйләндереп, тамашасыны сәхнәгә ултырткан режиссер Рифкат Исрафилов, Олег Ханов, Айрат Абушахманов, Илсур Кадакбаев. Муллам. Хәзерге замандагы спектакль. Айрат Абушахманов инде ул. Айрат, нинди спектакль икән беләһегез? Кара йөҙҙәр. Дөрес, афарин, Айрат Абушахманов Кара йөҙҙәр спектакле. Айрат Абушахманов безнең укучы. Безнең укучы. Мына бит, афарин тиргә кала һезгә. Һәм һезгә 3 мәрәй. Алкыштар.
Мәдәният булды. Тарих. Әйдәге тарих, әлбәттә, иң авыры өс мәрәйлек. Мына хәтирәләрдән. Агайыбыз әрмелә осыслар хәрби мәктәбенә укырга инә. Яхшы математик булу укуында нык ярдәм итә. 12 ел буе хәрби осыусы була, нимә генә күрергә туры килмәй уга. Бер вакыт двигателе эшлектән сыккан самолеты ергә утыра. Кәүдәгә агайыбыз бик олпат дәү ине. Көрәштәрдә бер вакытта ла алдынгылыкты бирмәне дип хәтерләй кустыһы. Һәм һорау экранда кем хәрби осыусы көрәштә ал бирмәгән баһадир булган. Варианттар: Ишмулла Дилмөхәмәтов, Кәрим Дияров, Гата Сөләйманов яки Әдһәм Искужин. Кем икән ул? Алмасыға Біздің Өфелә шундай музыкаль мәктәп бар. Evet. Бір яңарақ қауында сығыш жағайнық, шунда ингенде ошо ядылған. Әдәм Искужин исемендәге музыкаль мәктәп. Афарин, дөрет, Әдһәм Искужин. Орайсылар мәктәбенән егет халысы билдәле шәхес. Біздің ауылдаш була, Темәс ауылы. Темәс ауылы. Бір орамдан шырды орамдан. Искужин біздің мәктәптә бик йылдар Курай түңәрәген алып барды. Одан оdak yıllar эшләнә. Бик Курайсылар сыгарды. Тәһәттелә Курайда гайнарга. 3 балл бергә бит. Әйе, һәм эдгә өс мәрәй. Афарин. Бик шәп. Әдһәм Искужин әлбәттә безнең мәктәп тарихында сынатта зур өлеш индерде. Яқты хатирәләре, оның Курай моңдары, оның үзе йырлап җибәрүләре безнең балаларга шул тиклем охшай торгайны, безнең үзебезгә лә охшай торгайны. Ул балаларны гына йырлатманы, безнең үзебездә лә без халык йырларын оның менә бергә кушылып төрле сараларда йырлай торгайны инде. Шунлыктан Әдһәм Искужин безнең өчен укытучы гына түгел, бер атай хымактай ине. Укытучылар нинди теманы хайлайһыгыз? Халык жады. Халык ижады. Сибай башкорт халык йыры һүзләренең дөрес вариантын хайлагыз. Менә 4 вариант бирелгән, кайһыны дөрес? Яшел генә сана зәңгәр дуга, яшәнкәле сана зыңгыр дуга, яшәрһенә сана зиңгер дуга яки яшер генә сана зәңгәр дуга. Икенчеһе яшәнкәле сана зыңгыр дуга. Афарин, тап шулай, дөрес. Яшәнкәле сана зыңгыр дуга. Яшәнкәле ул артлы сана, карандас, зыңгыр, кыңгыраулы дуга дигәндә аңлата. Чөнки моны безнең якта, безнең Ишембай районында моны уны белгән кешеләр бар, мин ишеткәнем бар. Олар әйтәләр инде ысынлап та, уның варианты бына ошлай. Беренче дөрес түгел диләр. Һезгә өстмәрәй. Афарин, алкышлайбыз. Спорт теманы алайык әле. Әйдәгез спорт. Мото удыш буенча дөнья чемпионатында тарихта тәү тапкыр Башкортстан гимны кем хөрмәтенә яңгыраны? Динар Вәлиев, Дмитрий Колтаков, Борис Самородов, Абдрахман Кадыров. Беренче вариант. Динар Вәлиев. Афарин, дөрес, Динар Вәлиев, Өфе егете. Күптән түгел Тольяттида узган дөнья чемпионатында беренче урын алды, әмма Рәсәй гимнын яңгыратырга ярамагас, Башкортстан гимны яңгыраны. Һезгә өс мәрәй, афарин. Өфе минең баш калам. Аха, Өфем минең баш калам. Урау. 1977 елда скульптор Лев Кузнецовка ниндәй һәйкәл өсөн Салават Юлаев премияһы бирелә? Беренче вариант Александр Матросов, ягъни Шакирян Мөхәммәтьянов һәйкәле. Икенче Октябрь революция һәм граждандар хугышы батырларына һәйкәле. Кайгылы Әсә мемориалы яки Федор Шаляпин һәйкәле. Октябрь революция һәм Граждандар бугышы батырларына һәйкәле. Дөрес, тап шулай. Һәм һәргә өс мәрәй. Табигатьме? Табигат. Урал территорияһында 170 миллион елдар элек самаһы диңгеҙ хакимлык иткән. Был заманда силур, дивон һәм карбон дигән осорда Урал еренең көнсығышында көсле вулкандар урғыла. Лава диңгеҙ төбенә ултыра һәм таш катламдарына үрелә. Ирәндек һәм 40-ты һырттарындагы вулкан тукымдары шул заманда яралган катламдар дип үзенең мөгъҗизәләр иленә сәяхәт дигән китабында кайһы галим язган. Варианттар: Кадир Тимиргазин, Миниәхмәт Муталов, Диккәт Буракаев яки Басир Мәһәдиев. Буракаев. Һәм вариант Буракаев. Дөрес, Диккәт Буракаев, билдәле галим биолог. Бик күп мәкаләләр авторы. Ул тап башкорт геологиясына нигез халысы. Ул моны геологик терминдарды хатта башкорт теленә тәрҗемә иткән. Сезгә өс мәрәй, афарин. Әдәбият һәм тел. Республика итәкчеләре башкорт теле орфографияһын яңынан дөрес калыпка һалу, башкортча язу кагыйдәләрен төзү бурысын уга йөкмәтә. Обкомда 3-нче секретарь вазифаһын үтәгән Әхмәр Атнабаев моны шулай хәтерләй. 1-2 ай үттеме, юкмы, яңа орфографияһының кул язмаһын минең алга килтереп тә алды. Кем тураһында һүз бара? Варианттар: Җәлил Кәйекбаев, Рафаил Аднагылов, Гали Сәйд Батталов яки Әкрәм Бейшев.
Башкорт орфографияһының һуңгы вариантын эшләгән телсе галим. Һәм һеҙҙең вариант Әкрем Бейешев. Дөп-дөрөҫ Әкрәм Бейешев. Ул беҙҙең орфографияһы төрки телдәрҙән иң камилы тип атай һәм 20-нче мәктәпте асыуға шулай күп көс һалған шәхестәрҙең береһе. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Һеҙгә фән ҡалды. 2004 елда Рәсәйҙең 30 йылға тиклемгә этник география темаһына докторлык эше яҡлап, башҡорттар араһынан тәүге география фәне докторы. Кем ул? Айбулат Псәнчин, Ирек Сәйфуллин, Имбер Яппаров яки Шәйхислам Ҡотошов. Ул Псәнчинда беҙҙең берәү генә түгел, икәү бит инде. Әммә быныһы география фәне докторы. Географ. Айбулат геофакта уҡыны бит инде. Мин уны иҫтәйем, сөнки уның өлкән ағаһы нейҙә? Филология буйынса. Айбулат Псәнчин моғайын да ошо нигә тура киләләр. Афарин деп дөрөҫ. Башҡорттар араһынан беренсе география фәне докторы. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Шулай итеп, икенсе тур аҙағына яҡынлашты. Афарин барығыҙға ла яуаптарығыҙ дөрөҫ тип теүәл булды. Һәм беҙ уҡытыусылар һеҙҙең менән аралашабыҙ. Әйҙәгеҙ башҡорт гимназия тураһында һөйләп китегеҙ, нисек эштәр алып барыла, нисегерәк ул ысынлап та ҡала мөхитендә башҡортса уҡытыу балаларҙы. Гимназиябыҙ мына быйыл 50-нче йыл ишектәрен асты бит инде. Ошо йылды әле ошо әҙерлек менән йәшәп ятабыҙ, ошо әҙерлек менән уҡыйбыҙ, ошо әҙерлек менән төрлө сараларҙы үткәрәбеҙ. Һәм әлбиттә беҙҙең гимназия бына ошо үҙенең 50 йыллыҡ дәүерендә кемдәрҙе генә сығарманы. Беҙҙең ниндәй генә талантлы уҡыусыларыбыҙ булманы. Улар ниндәй генә өлкәлә эшләмәһендәр, ниндәй генә ҡаҙаныштарға үрләмәһендәр, үҙҙәренең мәктәбен онотмай. Беҙҙең әҙәбиәт, тарих, тел институтының етәксеһе, директоры Псәнчин Айбулат Вәли улы тураһында әйтергә була. Шулай уҡ шунда уҡ эшләп йөрөүсе өлкән сотруднигы Әпсәләмов Юлай Марат улы тураһында әйтәһебеҙ килә инде. Һәм әлбиттә Башҡорт дәүләт университетының хоҡуҡ институтында эшләп йөрөүсе Ғүмәрова Люция Шаһыбал ҡыҙын әйтәһе килә. Шулай уҡ билдәле беҙҙең режиссер Йосипов Булат Тимербай улы, Әбу Шахманов Айрат Әхтәм улы, данлыҡлы ҡурайсыбыҙ Роберт Юлдашев. Бына ултырған беҙҙең матур, талантлы уҡыусыларыбыҙ бит инде. Шулай уҡ талантлы уҡыусыбыҙ Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Гөлшат Ғайсина. Һәм инде үҙе сценарист, үҙе режиссер, Шәйхзада Бабич лауреаттары улар, Зөһрә Бураҡаева, Урал Артур Иҙелбаевтар. Мына уларҙың һәр береһе тураһында ла беҙ шул тиклем матур итеп әйтә алабыҙ. Улар һәр береһе ошо беҙҙең 20-нче мәктәпте тамамлап, үҙҙәре инде ҙур кешеләр булып, Башҡортостанда ғына түгел, илебеҙҙең төрлө өлкәләрендә эшләп йөрөйҙәр. Сит илдә эшләгән беҙҙең бар үҙебеҙҙең сығарышы уҡыусылары. Бына Азат Ҡужин тураһында әйтергә була. Уларҙың хәҙер күптәре үҙҙәренең балаларын беҙҙә уҡыталар. Хатта араларында уларҙың олатай өләсәй булғандары ла бар. Ейән-сәрҙәрендә алып киләләр. Балаларҙың араһындағы бер-береһенә булған хөрмәт, бер-береһен яратыу, бер-береһен ихтирам итеү, бер-береһен ҡәҙерләү бына ошо көндә лә беҙҙең дауам итә. 50 йыллыҡ дәүерҙә беҙҙең гимназияла 10-нсы директор эшләй, бына беҙҙең Зөлфиә Басыр ҡыҙы 10-сыһы. Уларҙың һәр береһе килеп үҙҙәренең эше менән 20-нче гимназияны күтәрҙеләр. 70-нче йылда 1 сентябрь баш ҡалабыҙ зыялылары өсөн һәм мин башҡортмын тигән кешеләр өсөн ул ҙур бер байрам була. Был байрам шул ҡәҙәре ҙур ауырлыҡтар менән килә. Әле 57-нче йылда Рәми Ғарипов «Әсәм теле» тигән шиғырҙы яҙған. Һәм шунан бирле 57-нче йылдан бирле Рәми Ғарипов һәм мына беҙҙең ошо 4 ағай Әмир Сиражетдинов, Михран улы Иҙел, Хәниф Вәлиев һәм берәүе Ескужин ағайыбыҙ, беҙҙең Мөхәммәт ағайыбыҙ, ул беҙҙең хөрмәтле уҡытыусыларыбыҙҙың береһе. Улар мына ошо уларҙы ташламай, улар ошо обком ишектәрен көнө-төнө тапайҙар. Уларҙы милләтселектә ғәйепләйҙәр. Уларға әйтәләр: әйҙәгеҙ берәй урыҫ мәктәбендә берәй класс ҡына асайыҡ. Ләкин уларҙы ундай яуап ҡәнәғәтләндермәй. Улар ошо 65-нче йылдан 70-нче йылға тиклем ошо мәктәпте асыу өсөн бер нимәне йәлләмәйҙәр. Башҡорт мәктәбен астырыу өсөн көрәштәрен дауам итәләр. 91-нче мәктәптә, мына уны бик күп хәҙер йәштәр белмәйҙәр ҙә бит инде. 67-нче йылда 1-нче башҡорт классы асыла.
Улардың укытучылары әле бүген көндә лә Итенхау Венера Заһид кызы 10 кына укучы яллар. Икенче елына тагы бер класс асалар. Унда Разина Газизовна укытучы булып килә. Һәм 3-нчеһендә Бибинур Рамазановна тәрбиясе була, һәм укытучы Кәфия апай. Моны 3 ел 91-нче мәктәптә эшләп 70-нче елда киләләр ошо 20-нче мәктәпкә бит. Әдер балалар да кирәк бит инде. Моны шулай итеп, һез бит табай алырһыгыз микән? Шундай ата-әсәйләр башкорт мәктәбендә укытырга дигән җавапларны күп ишетәләр. Ләкин Лениз Абдуловна беренче һезнең завучыгыз менә Алмасәдә укыганда, уның беренче протоколында 555 бала ош буенча бирә отчет. 555 бала килгән. Безнең бүгенге көндә ошондай халык мәктәбендә безнең укытучыларның да насар эшләүгә безнең хакыбыз юк. Безнең хакыбыз юк. Һәм укучыларыбызның да насар укырга хактары юк. Яшәһен мәктәбебез, әле мәктәбебезнең матур биография алда әле. Әлеге вакытта уку нинди шарттарда бара, әйдә һездән дә һорашып китик. Мин ошо 20-нче гимназияга 1994 елда эшкә килдем. Ул вакытта Кайбуллин Хисам Салават улы директор ине. Һәм иң беренче бына мин уга ни өчен рәхмәтлемен, уның шул алдан күрә белгәнлегенә. Чөнки бына ул шул 94 елдарда үстерүсе укыту системаһы кирәк дигәнде, безне Томск калаһына укырга ебәреп, шул система буенча Эльконин Давыдов системаһы буенча укытырга ебәрде. Һәм бына әлеге көндә без яңа беләбез, ошо икенче буат стандарттарын индергәс, бөтә балаларны ла үстерү системаһы буенча укытырга кирәк икәне тураһында. Ул нимәне бирә? Ул без баланы мин укытучы дип өстән карамайбыз. Бала менән бер рәттәнбез һәм бала шул белемде үзе алырга тырыша, үзе таба. Бына ошо системаның иң уңайлы, иң отышлы ягы шул инде. Шул вакыттарда безнең гимназияла ватан фәнни үзәге эшләне. Һәм онда бына безнең ошо башкорт теленең әлифба китабы, башкорт теле, әдәби уку китаптары башта альтернатив китап булып сыкты. Әлеге вакытта инде улар безнең Башкортстанда иң беренче гриф алган ул уку әсбаптары. Уларның авторлары безнең мәктәптә укыткан Фәния Сымбулатова, Шогайпова, һәм Әлфия Тимербаевна, Мавлиярова һәм Дәүләтшина Мәрхәбә Сәяфаровна. Инде бына безнең укытучылар улар менән бер рәттә ошо китаптарды апробация үттеләр. Балалар бына шунда бергә безнең менән укынылар, без балалар менән бергә эшләнек. Һәм әйтергә теләйм инде бына безнең гимназияла ул башка гимназиялардан нимәһе менән айрыла? Бездә тулыһынча башлангыч класста укыту башкорт телендә. Математикала башкортса бара, тирә-ягыбыздагы дөньяны ла без башкортса укытабыз. Һәм шуның өчен бала шундый шарттарга килеп, һәм тулыһынча шул башкортса укытылгас, тәнәфестә башкортса һөйләшелгәс, кала шартында үскән бала ла ул урыс телле булса ла, теләйме, теләмәйме башкортса һөйләй башлай һәм 4-нче класска матур итеп һөйләшә башлай. Балаларга безнең гимназияла тагылашлай иҗади, безнең менән кулга-кул тотанышып, ата-әсәйләр менән иңгә-иң терәшеп, Алла бирһә, эшләргә 50 елдар йетеп торһын, үтһен, тагыла 100 елларга итәргә ятһын. Бұл гимназияман мине бик күп тәрбияләй. Мәктәп булып асылган вакытта минең өләсәем, инәем дип әйтсәк тә була инде, Мәрьям Гыймалова башкорт теленнән 10 класстарда Гөлкәй Сәлмановнан бергәләп укыткандар. Артабан шулай ук минең тагыла туганым Кыямов Миндияр Миндебай улы, ул инде тәрбиясе эшләре урынбасары булган. Бына шуннан инде мин дә шуларның артыннан килгәнмендер дип уйлыйм, шундай язмыш менән бу гимназияга. Һәм башкорт теле әдәбияты укытучысы булып 20 ел эшләп. Бүтә булган конкурсларда укучыларны катнаштырып, һаумы әкият, Урал батыр конкурсларында катнашабыз, еңәбез, урындар яулайбыз. Уларның әлбәттә телен дә үстерәбез, телмәрен үстерәбез. Артабан инде илгә һөю тәрбияләбез. Язучылар менән очрашып, шәхестәр менән очрашып, балаларга инде без уларның
үрнәгендә тәрбияләйбез. Ата-сәйдәр шулай ук безнең менән бердәм эшләй. Улар да безнең инде шундай ышанысыбыз һәм ата-сәйдәребез белән бергә коллектив барыһы ла бергәләшеп без инде гимназияны тик алдынгы сифаттарга гына күтәрергә тырышабыз. Рәхмәт, ҙур рәхмәт укытыусылар. Без мәрәйҙәрҙе иҫәпләйбеҙ. Икенсе турҙан һуң кем күпме йыйған икән? Әйҙәгеҙ башлайыҡ беҙҙең сығырылыш уҡыусыларында күпме йыйылғаны. 1, 2, 3, 20, 21, 22. Афарин! Хәҙер уҡытыусыларҙыҡы күпме икән? 3-әү, 5-әү, 19, 20, 21. Әлегә сығалыш уҡыусылары саҡ ҡына алдыраҡ килә, әммә борсолмағыҙ, сөнки алда тағы ла 3-нсе тур бар. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙ алтын тирмә тапшырыуын ҡарайһығыҙ һәм беҙ 3-нсе турҙы башлайбыҙ. Уның шарты буйынса беҙгә студияға ҡунаҡ килгән. Әйҙәгеҙ уны сәләмләйек, хөрмәтле ҡунаҡтар. Яҙыусы, радио журналисты Мәхмүт Ҡажғари исемендәге халыҡара премия лауреаты Фәрзәнә Аҡбулатова. Әйҙәгеҙ тағы ла берҙе алҡышлайбыҙ. Һәм ул һеҙгә һорау әҙерләгән. Фәрзәнә Фәтих ҡыҙы, рәхим итегеҙ. 20-нче гимназияны беҙ бик ныҡ хөрмәт итәбеҙ. Ул бик күп данлы шәхестәрҙе сығарҙы. Һәм ул беҙҙең ҡаланың, республиканың йөҙөк ҡашы. Мәҙәниәт өлкәһендә уның индергән өлөшө бик ҙур һәм әҙәбиәтте улар бик яраталар. Уна шуға мин үҙем бер һорау әҙерләнем инде. Минең бер хикәйәм әҙәбиәт дәрсегенә индерелгән. Шуның исемен кем атар ине икән? Ҡайһы команда? Уҡытыусылар етеҙерәк булып сыҡты. Дөрөҫ шулай, эйе. Ата икмәге дөрөҫмө? Рәхмәт. Афарин, дөрөҫ. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Был китап минең роман фэнтези балалар һәм үҫмерҙәр өсөн. Һәм унда тап 12-13 йәшлек малай 20 гимназияла уҡый һәм параллель донъяға эләгә һәм шунда бик күп машиналарға тарый. Мин уйлайым, һеҙҙең гимназия өсөн был бик ҡыҙыҡ китап булыр дип. Уны уҡырға насип булһын һеҙгә. Алҡышлайбыҙ уҡытыусыларҙы. Фәрзәнә Фәтиховна, һеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп 3-нсе тур тамамланды һәм иң ҡыҙыҡлы мәл килеп етте. Дөйөм мәрәйҙәрҙе һанайбыҙ. 1-әү, 2-әү, 3-әү, 21, 22, афарин. 1, 2, 3, 4, 21, 22, 23, 24. Афарин, уҡытыусылар бөгөнгө уйында еңеү аланы һәм әлбиттә ул тәбиғи күренештер, сөнки улар уҡытыусылар шулай бит. Тапшырыу аҙағында әйҙәгеҙ бер-берегеҙгә теләктәрҙе еткерәйек. Мин иң башта рәхмәтемде белдерәм. Шул тиклем рух биргәннегеҙ өсөн, шундай матур хатирәләр өсөн һәм минең тормошомдо байытҡанығыҙ өсөн һәм һеҙгә ихлас күңелдән тағы эшләргә. Язу рәхмәт һеҙгә. Афарин. Һәр ваҡыт үҙебеҙҙең мәктәпкә ҡарата шундай иң матур ниндәйҙер хистәр беҙҙә күңелдә, йөрәктә. Шуға һеҙгә ошо ҡыйын, ҡатмарлы эште алып барғанығыҙ өсөн, дауам иткәнегеҙ өсөн һеҙгә ысын күңелдән ҙур рәхмәт кенә түгел, рәхмәттең аръяғы. Сөнки уҡытыусының эше бөгөнгө көндә иң ауыр эштәрҙең береһе. Эшләргә һәм эшләргә. Афарин. Һеҙгә оҙон ғүмер теләйбеҙ һәм һеҙгә мең рәхмәт. Афарин. Беҙҙең эшебеҙҙең һөҙөмтәһе ул. Һеҙ беҙҙең уҡыусыларыбыҙ. Һеҙ беҙҙең көҙгөбөҙ һымаҡ инде. Беҙҙең эшебеҙҙең һеҙ алтын көҙгөһө ысынлап та инде. Афарин. Барығыҙға ла, ысын күңелдән, бөтәһенә лә ҙур итеп рәхмәт бирҙе. Буындар бәйләнеше өҙөлмәһен. Артабанда шулай бергәләшеп гимназияны үҫтерәйек, күтәрәйек. Йәштәр улар ата-әсәйҙәренә ҡарағанда көслөрәк, аҡыллыраҡ булырға тейештәр һәм улар шулай да беҙ һеҙгә киләсәктә ҙур-ҙур уңыштар, һаулыҡ һеҙгә, эшегеҙ һәр ваҡыт уң булһын. Шуны. Афарин.
балаларыгызды укытырга безгә ышаныс белдергәнегез өчен зур рәхмәт. Афарин. Зур рәхмәт, хөрмәтле уенчылар, ысынлап та 20-нче кала башкорт гимназиясе артабанда шулай өлгеле булып калһын һәм башкорт мәгърифәте өлкәһендә якты йондыҙ булып балкыһын. Зур рәхмәт һеҙгә. Һәм әлбиттә, хөрмәтле уенчылар, бездән һеҙгә барыгызга ла бүләктәр. Безнең багышларыбыз Серафимовский ҡаҙ мамығы фабрикаһынан мендәр. Зәйнәбишева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәте һәм Башҡорт энциклопедияһынан һеҙгә китаптар рәхим итеп ҡабул итегеҙ. Ә беҙ иһә, хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең менән хушлашабыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. Ак Иделдең буйы ямлы гөл сәскәһе далаһы, шул Иделдең ярҙарында матур Өфө ҡалаһы. Өфө ҡалаһы, ямлы Идел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың буйымда. Өфө ҡалаһы, ямлы Идел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың буйымда.